Umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarahaye umubonano userukira Uburusiya mu Burundi Valery Makailov. Uwo mushitsi akaba yaraje gukeza Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera ku mabanga aheruka gutorerwa yo kurongora inama nkenguzamateka. Abategetsi baraganiriye kandi ingene imigenderanire hagati y'Uburundi n'Uburusiya yobandanya itsimbatazwa. Nyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka yaje kwakira uwuserukira igihugu c'Uburusiya ngaha mu Burundi. Uwo nawe akaba yarafise ubutumwa ahawe n'umukuru w'urwego bita Duma hajya mu gihugu c'Uburusiya, aho yarazanye ubutumwa rero bwo gukeza Nyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka kubona yarizewe na bagenzi b'abakenguzamateka bakabona ko ari we muri kino gihe yorongoye inama nkenguzamateka. Bwari ubutumwa rero bwo kumukeza kandi yongera amenyesha yuko imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi eka ndetse hagati y'inama nkenguzamateka n'ubwo rwego rwitwa Duma hajya mu Burusiya igomba kubandanya ishishikara ikomera. Ubwa mbere hoho Burusiya n'igihugu c'u Burundi bafite imigenderanire myiza cyane kuva kera na rindi. Yibukije yuko Uburusiya bwama buri hagufi y'u Burundi muri ya manama mpuzamakungu cyane cyane mu ishami mpuzamakungu ONU, aho hariho akanama kiga ivyerekeye umutekano, ariko kandi igihugu c'u Burusiya kikama gihagaze neza, gihagarariye neza igihugu c'u Burundi kikongera kinabushigikira. Aramenyesha kandi yuko igihugu c'u Burusiya gifise umugambi wo kubandanya gitera mu vyerekeye indero, aho ndetse ku mwaka igenda congereza igitigiri c'abanyeshuri baja kwiga hariya mu kiriya gihugu c'u Burusiya. Aramenyesha yuko kandi hariho ibyo bariko barafasha mu vyerekeye gukinga ibiza. Yongera kandi araremeza yuko mu minsi iri imbere hariho ibizokorwa mu gukomeza vyerekeye umuyaga nkuba biciye muri vya bintu bita energie nucléaire pacifique, kugira ngo turonke umuyaga nkuba ukwiriye. Hanyuma Nyeniteka yamukengurukiye cyane gose, yongera nawe nyene anakeza ubwa mbere na mbere uwo aserukiye igihugu c'Uburusiya nawe asanzwe ari mushasha muri ayo mabanga, yongera anamwemerera yuko imigenderanire y'igihugu c'u Burundi n'Uburusiya yobandanya ikomera itera ija imbere hagati y'inzego, ariko kandi ndetse ko yinifuza yuko hari ibisata bimwe bimwe vyobonekamwo gufashanya, na cane cane ivyerekeye kugwiza amahinguriro, kuzana abagwizatunga b'Abarusiya bakaza bagafasha kugira ngo iyo migenderanire iriho ikomezwe n'ibikorwa bigaragara abantu babona, haba mu vyerekeye ibisata vy'uburimyi, ubworozi. Hanyuma yongera nawe amwemerera yuko ndetse mu komeza imigenderanire bazoshobora kuraba ingene botunganya ingendo zaba iziyerekeye mu kuja mu Burusiya canke abo barongoye urwo rwego rugereranywa n'inama nshingamateka nkenguzamateka abarongoye boza ngaha mu gihugu cacu Burundi kugira ngo barabe ico gihugu ingene cifashe, imigambi y'iterambere kiriko kirarangura.